Parce qu'il est bon, il ne change pas. Amen. Seigneur, nous te bénissons pour ce temps. Herr, wir danken dir für diese Nous Zeit. te recommandons ce moment que nous voulons apprendre de toi. Wir vertrauen dir für diese Zeit, wo wir von dir lernen wollen. Parle-nous, Seigneur. Sprich zu uns, o Herr. Utilise l'instrument que tu t'es choisi pour nous communiquer ta parole. Gebrauche du das Instrument, das du dir auserwählt hast, um uns dein Wort weiterzuleiten heute früh. Saint-Esprit de Dieu, Heiliger Geist Gottes, communique la vie à travers cette personne. kommunizierst du bitte Leben durch diese Person. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Là, nous appelons la sœur Christelle lorsqu'elle passe, on acclame Und wir pour le rufen die Seigneur. Schwester Christelle vorne. Und wenn sie vorne kommt, lass uns der Herr einen Applaus bitte schenken. Aïe, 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 alléluia. Halleluja. Vraiment, je vous remercie tous. Ich Nous avons danke été euch bénis alle. par les louanges de Papa, les malheux. Wir sind gesegnet worden durch den Lobpreis von Papa Le Malheur. Herr, dein Name sei Ehre. Seigneur, ton nom soit élevé. Herr, dein Name sei Ehre. Seigneur, ton nom soit élevé. Herr, dein Name sei gelobt. Seigneur, ton nom soit loué. Ok. Avant d'entrer dans le sujet, je veux d'abord remercier le Seigneur Dieu Tout-Puissant. Bevor dass ich mit dem Predigt starte, möchte ich der Herr, der allmächtige Danke sagen. Du fait qu'il m'a permis d'être là en ce lieu et en ce moment. Für die Möglichkeit, in diesem Ort und zu diesem Zeitpunkt da sein zu dürfen. Je remercie aussi le pasteur Didier Und ich danke auch der Pastor Didier qui m'a donné l'opportunité de prêcher aujourd'hui. für die Gelegenheit, heute predigen zu dürfen. La Bible dit il ne faut pas négliger les petits commencements. Die Bibel lässt uns wissen, wir sollten die schwachen Anfänge nicht vernachlässigen. Et je vous remercie aussi à vous tous Und ich danke euch auch alle, d'avoir honoré ce rendez-vous, dass ihr diesen Termin geehrt habt. d'avoir honoré le rendez-vous de la présence de Dieu. Dass ihr den Termin der Gegenwart Jesus geehrt habt. Amen. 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 Le Amen. texte d'aujourd'hui, Der Text für heute, c'est renverse le Goliath du siècle présent. also das Thema für heute lautet, den Goliath des gegenwärtigen Jahrhunderts stützen. Renverse le Goliath de ta famille. Stützt der Goliath deine Familie. Renverse le Goliath de ton université, de tes études. Stützt der Goliath dein Studium, deine Uni. Renverse le Goliath qui s'oppose à ta destinée. Stützt der Goliath, der gegen deine Renverse le Goliath qui te Vorbestimmung combat au steht. travail. Stützt der Goliath, der an deinem Arbeitsplatz gegen Renverse dir kämpft. Goliath. Stützt Goliath. Ok. Amen. Le texte de base que je vais utiliser, que le Unsere Seigneur m'a mis à cœur, Der Text, was ich nutzen werde, was der Herr auf meinem Herz gelegt hat, c'est dans 1 Samuel chapitre 17. ist im 1. Samuel Kapitel 17. Genau. Il est très long, je vais me limiter seulement du verset 4 Wir lesen ab dem Vers 4. bis 6 zuerst. On lit du verset 4 à 6 premièrement. Ok. Un homme sortit alors du camp des Philistins et s'avança entre les deux armées. Il se nommait Goliath. Il était de Gath et il avait une taille de 6 coudées et un empan. Sur sa tête était un casque d'airain. Il portait une cuirasse à écailles du poids de 5000 cycles d'airain. Il avait aux jambes une armure d'airain et un javelot d'airain entre les épaules. Tu peux lire en allemand, s'il te plaît. Amen. Ich lese hier im 1. Samuel Kapitel 17, Vers 4 zu 6.
Also, und ein Vorkämpfer trat aus dem Lager der Philister heraus. Sein Name war Goliath aus Gat. Seine Größe war 6 Elen und eine Spanne. Und er hatte einen bronzenen Helm auf seinem Kopf und war mit einem Schubenpanzer bekleidet. Das Gewicht des Panzers betrug 5000 Schekel Bronze. Und er hatte bronzene Schienen an seine Beine und ein bronzenes Kurzschwert auf seiner Schulter. Amen. Ok, je continue du verset 23 au verset 24. Ich lese hier jetzt im Vers 23 und 24. Tandis qu'il parlait avec eux, voici le Philistin de Gath, nommé Goliath, s'avança entre les deux armées, hors des rangs des Philistins. Il tint les mêmes discours que précédemment, et David les entendit. À la vue de cet homme, tous ceux d'Israël s'enfuirent devant lui et furent saisis d'une grande crainte. Amen. Ich lese jetzt im 1. Samuel Kapitel 17, Vers 23 zu 24. Während er noch mit ihnen redete, siehe, da kam der Vorkämpfer herauf mit Namen Goliath, der Philister von Gat, aus der Schlachtreihen der Philister und redete dieselben Wörter. Und David hörte es. Als aber alle Männer von Israel den Mann sahen, flohen sie vor ihm und fürchteten sich sehr. Amen. Amen. Comme j'ai dit, vous pouvez lire la suite, mais je vais me limiter à là. Je vais me limiter là. Wie gesagt, ihr könnt weiterhin lesen, aber diesen Text nutzen wir heute zuerst. On voit deux peuples Hier sehen wir 2 Völker, qui sont en guerre. die kämpfen. On voit l'armée des Philistins Wir sehen zuerst die Armee der Philister contre l'armée d'Israël. gegen die Armee Israel. On voit un homme sorti de l'armée des Philistins. Und wir sehen einen Vorkämpfer aus der Armee der Philister. Comment il était? Und wie war er aber? La Bible dit Die Bibel lässt uns il wissen, était grand de taille. er war sehr groß. La Bible dit 6 coudées. Die Bibel sagt sogar 6 Quand Elen. je convertis, Und wenn ich es heute aktualisieren möchte, umrechne, Ja. danke. je tombe ça, j'évalue cela à 2,90 m, Also presque 3 mètres. Wenn wir es für heute umrechnen, dann ist es eine Größe von 2,80 Meter. Es heißt fast 3 Meter En groß plus war d'être er. grand de taille, Er war nicht nur groß, il est équipé. sondern er war auch ausgerüstet. Équipé comment? Aber wie war er denn Il a le casque ausgerüstet? des reins Er hatte einen Eisenhelm, qui pesait der schwer war, l'équivalent de 57 kilos. der ungefähr 57 Kilo schwer war. Il avait la lancée. Er hat ein Pfeil. La lancée qui pesait l'équivalent de 7 kilos. Und dieser Pfeil war ungefähr 7 Kilo schwer. La Bible dit, Die Bibel sagt, à la vue de cet homme, als die Israeliten diesen Mann gesehen haben, l'équipe adverse fuyait. die sind alle geflohen. Ils étaient saisis de peur, Sie waren saisis de ängstlich. crainte. Sie haben sich gefürchtet. Il était influent. Er war einflussreich. Et la Bible précise encore, Und die Bibel betont dazu, il les mettait au défi. er hat sie Seulement herausgefordert. par sa parole. Allein durch seine Wörter. Pas qu'il a combattu, il a eu à tuer plusieurs personnes avant, mais seulement par sa parole. La Bible dit qu'il sortait 40 jours, pendant 40 jours, pour menacer l'armée de l'équipe adverse. Er hat nicht gekämpft und viele Leute vorher getötet. Nein, die Bibel lässt uns wissen, dass 40 Tage lang er hat die Israeliten gefördert, allein durch das Wort. Quand je regarde, je lis cela, je me retourne dans le monde dans lequel nous vivons. Und wenn ich das lese, dann drehe ich mich zu der Welt, wo wir leben. Je regarde, je vois les Goliaths. Und ich schaue und ich sehe Goliath. Je vois dans ce siècle présent des gens qui sont apparemment forts par l'influence, des gens d'influence
apparentes, bon, qui sont influents tout simplement parce ils ont une apparence vraiment forte, mais intérieurement, ils sont vides. Ich sehe Menschen, die anscheinend einflussreich sind, die anscheinend stark aussehen, aber innen drin, sie sind leer in der gegenwärtigen Jahrhundert. Quand je regarde même dans notre travail, je vois des Goliaths, des gens qui sont influents, qui ont des grandes positions et dont seulement la mention du nom, ou bien quand on les voit, on a peur, notre cœur commence à trembler parce qu'on va se dire, mais qu'est-ce que celui-ci va me faire aujourd'hui? Und wenn ich sogar die Arbeitswelt betrachte, dann sehe ich auch Goliath, Menschen, Leiter, Chef, die allein durch deren Erscheinen oder nur wenn deren Name benannt wird, sie werden Furcht auslösen. Denn man denkt sich, wenn man sie sieht, was wird er mit mir heute tun? Quand je regarde dans nos familles, dans nos traditions, je vois seulement la mention de certains noms des ancêtres, comment d'autres commencent à avoir peur de la malédiction ancestrale, la malédiction parce que tu n'as pas eu à respecter certains rites de la tradition que le monde t'impose. Und wenn ich in unsere Familie betrachte, dann sehe ich auch wirklich Goliath. Menschen, die Angst haben, allein wenn Namen von Vorfahren ausgesprochen werden. Sie haben Angst, dass die Folgen erlitten werden von Riten und Gebrauch, die sie nicht respektiert haben. Voilà ce que... Okay. Okay. Amen. Amen, amen. Ok. Oui, et quand je regarde partout, je vois des Goliaths. Dans nos familles, je vois des Goliaths. Und wenn ich überall schaue, dann sehe ich Goliath. In unserer Familie sehe ich Goliath. Dans le travail, je vois des Am Goliaths. Arbeitsplatz sehe ich Goliath. Mais il y a une personne qui est sortie Aber de nulle part. es gibt jemanden, der irgendwie rausgekommen ist Il a von nirgendwo. renversé ce Goliath. Und hat diese Goliath gestürzt. Une personne dont on ne s'attendait même pas. Und es war nicht erwartet, dass diese Person, ausgerechnet diese Person Goliath Un stürzt. jeune homme. Das war ein junger Mann. Un jeune homme. Ein junger Mann. Il s'appelait David. Hieß David. David a renversé Goliath Und David stürzte Goliath, car denn c'était la vision que Dieu lui avait donnée. es war die Vision, die Gott ihm gegeben hatte. Il avait épousé cette vision. Und hatte diese Vision angenommen. Quand je regarde aujourd'hui dans le monde, Und wenn ich heutzutage in der Welt quand je cause betrachte, avec des jeunes, wenn ich mit jungen Personen rede, avec des jeunes femmes, mit jungen Frauen, avec des jeunes hommes, mit jungen Männern, je suis parfois touchée. Mon âme est parfois attristée. dann ist meine Seele manchmal berührt und traurig. Parce que les jeunes n'ont pas de vision. Denn junge Leute haben keine Vision mehr. La vision des jeunes, Die Vision von jungen Leuten Des heutzutage, junge Frauen, c'est à 24 ans, 25 ans de se marier, ist es mit bla bla bla. 24, 25 zu heiratet und so Aber ein weiter und Mann, so fort. Einen Mann zu est haben, riche, der reich qui est ist, beau. der schön aussieht. Mais je n'entends pas. Ça, c'est la vision que Dieu m'a donnée. Aber ich höre nicht solche Wörter wie, das ist die Vision, die Gott mir gegeben hat. Ah oui. Ah ja. Je regarde dans la Bible, dans l'histoire de Ruth. Ich sehe in die Bibel, in der Geschichte Ruth, On voit Ruth, man sieht Ruth, elle était sur le terrain, sie war im Feld. en train de glaner dans le champ de Boaz. Sie war dabei wirklich Sache zu nehmen von dem Elle a Feld. suivi Naomi. Sie hat Ce Naomi n'était pas pour le zugehört. mariage. Sie hat Naomi gefolgt. Das Elle war était nicht, um einen travailleuse. Ehemann zu bekommen, sondern sie war fleißig. C'était une femme travailleuse. Das war eine fleißige Quand elle est Frau. arrivée dans le pays de Juda, Als sie im Land von Judäa elle a cherché gekommen le ist, champ pour glaner. hat sie Elle ne pouvait pas angefangen, rester à la ein Feld maison, zu mais elle a suchen und cherché zu le champ pour arbeiten. glaner. Sie hat gesagt, sie will nicht zu c'est en Hause bleiben, glanant sondern sie will arbeiten. qu'elle a Und vu son während sie Boas. arbeitete, hat sie ihre Boas gesehen. Que Boaz l'a localisée. Dass ihre Boas sie wirklich gesehen hat. Boaz l'a localisée. Boas Ce hat n'était sie pas parce qu'elle était gesehen. trop belle. Das war nicht wegen ihrer Schönheit, Il a vu une femme travailleuse. sondern er sah eine fleißige Frau. Il a vu une femme qui savait ce qu'elle voulait, Elle avec un bon cœur. Er sah eine Frau, die wusste,
was sie wollte und die ein gutes Herz hatte. La Bible dit Und die Bibel sagt, il lui a dit qu'il a appris ce qu'on dit d'elle, qu'elle a laissé son pays, elle a laissé son père, sa mère, pour suivre sa belle-mère dans un pays étranger die qu'elle Bibel ne connaissait sagt, pas. Boas hat ihr erzählt, dass alles mitbekommen hatte, das sie gemacht hat für ihre Schwiegermutter. Sie hat ihr Heimatland verlassen, ihre Eltern verlassen, um in einem fremden Land zu kommen. Et quand je regarde l'histoire de Rebecca, Und wenn ich die Geschichte von Rebekka anschaue, qui a épousé Jacob, die verheiratet war mit Isaac, mit Isaac, et elle était sur le chemin de porter la cruche d'eau. Elle était en train de travailler. sie war dabei, wirklich Wasser zu nehmen. Sie war am Arbeiten. Ja, elle était sur le chemin de vaquer à ses occupations. Sie ging einfach auf dem Thron, glaube ich, um dort zu arbeiten. Et c'est parce qu'elle était bienveillante. Elle a donné l'eau aux serviteurs aux serviteurs d'Isaac. Und es ist allein, weil sie gut und nett war, weil sie Wasser gegeben hat zu den Diener Isaac. C'est là qu'elle a trouvé son mari. Es ist da, wo sie ihren Ehemann gefunden hat. Je veux dire aux jeunes filles, Und ich möchte junge Frauen sagen, je veux dire aux jeunes, ne vous focalisez pas sur le mariage. Cherche plutôt l'éternel. Und ich- Cherche plutôt la vision que Dieu t'a und donnée. ich möchte junge Personen sagen, habt euren Fokus nicht zuerst auf die Ehe, sondern sucht die Vision Gottes. Seht euch nach der Vision Gottes für euer Leben. Cherche plutôt la vision de Dieu. Seht euch nach der Vision Gottes eher. Genau. Le deuxième point, Und der zweite Punkt, ne te fie pas à l'apparence. schau nicht nur das Aussehen. David, quand il allait combattre Goliath, Als gegen Goliath kämpfen les wollte, ondits ne l'ont pas découragé. die Erzählungen von Menschen haben ihn nicht entmutigt. L'apparence de Goliath ne l'a pas découragé. Das Aussehen Goliath hat ihn nicht Il entmutigt, connaissait son identité. denn kannte seine Identität. Cette jeunesse, also nous sommes dans une génération Wir sind in einer Où les Generation, jeunes wo junge Personen sont plutôt impactés par l'apparence. eher beeinflusst sind durch das Aussehen. Dieu te parle, Der Herr spricht zu dir, voilà ton église où tu dois aller. da ist die Gemeinde, wo du Tu hingehen dis solltest. non, Du l'église sagst, là n'est pas grande. nein, Elle n'a diese que quelques Gemeinde, membres. sie ist überhaupt nicht groß, sie hat nur ein paar Mitglieder. Dieu te parle, Der Herr spricht zu il dir, te dit ça c'est ton père spirituel. sagt zu dir, das ist dein geistlicher Vater. Tu dis non, sagst, il n'a pas le nein. bagage que j'ai. Non. Er hat nicht mal die Bildung, die ich habe. La Bible dit, Die Bibel sagt, l'Éternel, Der il Herr- ne lit pas à l'apparence, mais il regarde plutôt au cœur. schau nicht das Aussehen, sondern betrachtet die Herzen von Menschen. Dieu te dit, Der Herr sagt zu dir, épouse cette fille. heiratete diese Frau. Tu dis non, Du c'est sagst, pas mon nein, genre. nein, sie sieht nicht nach meinem Geschmack nach. Elle n'a pas étudié. Sie ist nicht Elle a même ausgebildet. un enfant, elle a même Sie des hat enfants. sogar Kinder außerhalb der Ehe. Non, c'est pas mon genre. Sie ist nicht nach meinem Geschmack. Ne te laisse pas impacter par les apparences. Sei nicht beeinflusst durch das Aussehen, bitte. Renverse le Goliath de l'apparence. Sondern stützt den Goliath des Aussehens. L'autre point, le troisième point que je vais aborder, Der dritte Punkt, worüber ich reden möchte. revêtis-toi. Quand tu as déjà attrapé ta vision, revêtis-toi. Sobald du deine Vision bekommst, bitte sei ausgerüstet. Rüstet dich aus. Tu as besoin de ce revêtement. Denn du brauchst diese Ausrüstung. David dit quand il était en train de combattre Als David sagt, als dabei war zu à Goliath, kämpfen, tu es venu contre moi avec le bouclier
Du bist gegen mir gekommen mit einem Schwert. Tu es venu contre moi avec le casque des reins. Du bist gegen mir gekommen mit einem Helm. Mais moi, je suis venu contre toi avec le bouclier de la foi au nom de l'Éternel. Aber ich bin gegen dir gekommen mit dem Schutz des Moi, je Glaubens suis im Namen venu des contre toi avec Herrn. le casque du salut Ich et bin- non avec le casque des reins. Amen. Ich bin gegen dir gekommen mit dem Helm des Heil und nicht mit dem bronzenen Helm. Tu es venu contre moi avec la lance de fer, mais moi, je suis venu contre toi avec l'épée du Du Saint-Esprit. bist gegen mir gekommen mit dem Kurzschwert, aber ich bin gegen dir gekommen mit dem Schwert des Heiligen Geistes. Il connaissait son identité. Kannte seine Il Identität. reconnaissait qui est-ce qu'il était. Wusste, wer war. Un autre point que je veux aborder, Ein anderer Punkt, worüber ich reden möchte, c'est le courage spirituel de David. es ist wirklich dieser geistliche Mut von David. Quand on lit un peu plus, dans un verset un peu plus lointain, Wenn wir weiterlesen, on voit dann sehen wir Eliab, Eliab, le frère de David, Bruder von David, qui a voulu le décourager. der ihm entmutigen wollte. Quand David a pris son courage pour dire non, qui parle contre l'Éternel, qui a cette audace de parler contre le peuple de l'Éternel. Als David Nein gesagt hat, zu meinen, wer steht doch auf, gegen dem Volk Gottes zu sprechen, wer fordert dem Volk Gottes heraus, Eliab a vu ça Eliab hat es angesehen, comme l'orgueil. wie Hochmut. Eliab a vu ça Eliab hat es comme de la angesehen, malice. wie wirklich Litzerei. Je veux dire à List. quelqu'un, Ich möchte jemand sagen, n'écoute pas les ondits. hör nicht die Erzählungen zu, hör nicht auf Erzählungen zu, Écoute la voix de Dieu qui parle en toi, sondern hör die celui-là qui Stimme t'a Gottes envoyé. in dir, derjenige, der dir gesendet hat. Aie l'esprit de discernement. Hab einen Geist der Unterscheidung. David ne s'est pas laissé abattre par les David paroles ließ, de son frère. Amen. David ließ sich nicht entmutigen durch die Wörter seines Bruders. Ne crois pas que quand Dieu t'a donné une vision, tout sera rosa, rote brille. Glaub nicht, dass wenn Gott dir eine Vision gibt, dann tout va se passer comme sur des roulettes. Tu auras des combats. Du wirst Kämpfe erleben. Tu as besoin de ces armes spirituelles. Und deswegen brauchst du die geistliche Tu as Ausrüstung. besoin de bouclier de la foi. Deswegen brauchst du wirklich diesen Schutz des Glaubens. Ce qui m'a touché dans ce verset, Was mich berührt hat in dem Vers, quand son frère l'a traité en fait de malin, l'a traité de quelqu'un d'orgueilleux. als sein Bruder gesagt hat, er war hochmutig und voller Litz, Vous voyez ce que David a fait? seht, was David getan hatte. Il s'est détourné. Er drehte sich Il n'a pas répondu à son frère. Er hat nicht mal seinen Bruder Il n'a pas geantwortet. cherché à le convaincre. Er hat nicht mal versucht, ihn zu Il n'a überzeugen. pas cherché à lui expliquer sa vision. Er hat nicht mal versucht, ihm seine Vision zu Mais il erläutern, s'est détourné. sondern er drehte sich Il s'est Er détourné drehte sich pour aller chercher les soldats qui vont lui permettre de se connecter avec Saul afin qu'il puisse entrer dans sa destinée. Amen. Die Soldaten zu suchen, die ihn verbinden könnten mit Saul, damit er in seine Vorbestimmung eintritt. La Bible dit, Und die Bibel sagt, nous ne devons pas mener les combats de la chair et wir du sang. sollten nicht gegen Fleisch und Blut kämpfen. Nous ne devons pas mener les combats de la chair et du sang. Wir kämpfen nicht gegen Fleisch und Blut. Ne perds pas ton temps à mener certains combats que tu ne dois pas mener. Verlieb deine Zeit bitte nicht damit, Kämpfe zu führen, die du nicht führen solltest. Ne perds pas ton temps à expliquer des choses que tu n'as pas besoin Verlieb d'expliquer. bitte nicht deine Zeit damit, Sachen zu erläutern, die du nicht zu erläutern hast. Il y a des choses qui vont se manifester quand tu auras atteindre ta destinée. Les gens vont te reconnaître et là, ils vont se soumettre. Es gibt eine Erkennung, die stattfinden wird, allein als du wirklich einen bestimmten Punkt in deiner Vorbestimmung erreichen wirst.
dann werden die Menschen dir untertan sein. Ne perds pas ton temps dans les Verlier combats qu'il ne deine faut pas Zeit mener. bitte nicht mit Kämpfen, die du nicht zu führen Quand tu te rends hast. compte que tu es face à un adversaire, quelqu'un qui ne comprend pas ce que tu comprends, le langage spirituel que tu comprends, Wenn du merkst, du bist vor einer Person, die die geistliche Sprache nicht versteht, wie du es tust, quelqu'un qui ne voit pas la vision spirituelle que Dieu a posée dans ton cœur, eine Person, die wirklich nicht die geistliche Vision sieht, die der Herr in ce n'est deinem pas les Herz paroles de gelegt la hat. chair qui vont le Es convaincre. sind nicht Wörter des Fleisches, die diese Person Dieu überzeugen agir. werden. Lass es bitte zu, dass der Herr wiegt. Détourne-toi. Dreh dich Cherche plutôt such eher les gens Menschen, qui vont te faire entrer dans ta die dir destinée, helfen werden, in deine Vorbestimmung einzutreten. qui vont te faire accomplir ta destinée, accomplir cette vision que Dieu a posée en toi. Menschen, die dir dabei helfen werden, diese Vision zu erfüllen, die der Herr in dir gelegt hat. Ne perds pas ton temps. Verlier bitte deine Zeit Il faut nicht, mener le bon combat. sondern kämpf den richtigen Kampf. Amen. Amen. Un autre point que je ressors dans ce texte, Ein weiterer Punkt, worüber ich reden möchte aus diesem Text, c'est l'esprit de discernement de es ist David. wirklich dieser Geist der Unterscheidung von David. Quand David est entré en contact avec Saoul, Als David Kontakt genommen hat mit Saul, Saoul lui a donné les armes, l'équipement, je veux dire l'équipement charnel. Saul hat ihm seine Ausrüstung gegeben. Saoul lui a donné l'équipement charnel, Saul hat ihm eine, in Klammer, fleischliche Ausrüstung gegeben. c'est-à-dire le casque des reins. Es war wirklich dieser bronzene Helm. David a pris ça, il mesure. Und David hat es genommen, er hat es anprobiert. Il dit non, ce n'est pas ça. Er sagte, nein, das ist es doch nicht. Saoul lui a donné la lance. Saul hat ihm dieses Kurzschwert Il arrête gegeben. ça, il dit non, Er hat es angefasst und meinte, ça ne passe pas avec moi. das passt nicht mit mir. Ça ne passe pas avec ce que Das Dieu m'a passt nicht enseigné. mit dem, Ça was ne der passe Herr pas mir avec la vision beigebracht que Dieu m'a hat. Das donnée. passt nicht mit der Vision, die Ça der ne Herr passe mir pas avec la façon gegeben dont je hat. dois mener le Es combat. passt nicht mit der Art und Weise, wie ich meinen Kampf durchführen sollte. Ah oui. Ah ja. On doit prier pour cet esprit de discernement. Wir müssen beten für diesen Geist der Unterscheidung. Parce que quand Dieu nous donne une vision, Denn wenn der Herr uns eine Vision gibt, l'ennemi vient aussi wird der Teufel auch kommen, pour t'embrouiller. dich zu verwirren. Il t'embrouille de toutes parts. Er versucht dich aus aller Seite zu verwirren. Mais il faut un discernement spirituel Aber eine geistliche Unterscheidung ist nötig, pour pouvoir savoir les instruments zu erkennen, welche Instrumente oder quel chemin oder welcher Weg tu dois prendre du auswählen solltest, pour accomplir ta vision. deine Vision zu verwirklichen. Ah oui, tu as besoin d'un équipement Ja, spirituel du brauchst eine geistliche Ausrüstung, de l'Éternel. die von dem Herr stammt. Saoul a donné le casque à David, mais il a dit non, je ne Saul- me reconnais pas dedans. Saul hat diesen Helm zu David gegeben, aber er hat gesagt, nein, ich erkenne mich nicht darin. Non, ce n'est pas ma part. Nein, das ist nicht mein Anteil. Je ne veux pas ça. Das will ich nicht. Et nous, chrétiens, Und wir nous Christen, devons prier vraiment wir müssen dafür beten, que Dieu ouvre nos yeux dass spirituels der Herr unsere geistlichen Augen auftut, pour que quand nous voyons, damit wenn wir sehen, nous voyons dans le dass spirituel. wir im geistlichen Ebene sehen, Que quand nous entendons, dass wenn wir zuhören, que nous entendons dans le dass wir spirituel. wirklich auf eine geistliche Weise zuhören, Que quand nous sentons, dass wenn wir riechen, nous ressentons le dass spirituel. wir es auf eine geistliche Ebene Un spüren. chrétien a besoin de cela pour Ein avancer Christ dans ce monde. braucht sowas in dieser Welt. Parce que le diable prend toute forme Denn der Teufel nimmt alle Formen, pour venir te détruire, dich zu pour zerstören, venir t'empêcher d'atteindre ta destinée. es zu verhindern, dass du deine Vorbestimmung erreichst. Le dernier point que je vais aborder, Der letzte Punkt, was ich nehmen sollte, c'est que ist, il n'y a pas es gibt de succès keinen Erfolg sans brisement.
ohne Zerbrechung. Ok. Il n'y a pas de succès Es gibt keinen Erfolg sans retrait. ohne Zurückhaltung. Il n'y a pas de succès Es gibt keine Zerbrechung sans transformation. ohne Umwandlung. Je pars un peu dans quelques versets avant. Ich gehe ein paar Verse vorher, On voit David, da sieht man David. même pendant que le prophète Samuel est venu pour le oindre, Auch als der Prophet Samuel schon gekommen war, ihn zu salben, lui, il était avec ses brebis. also als der Prophet Samuel gekommen ist, ihn zu salben, war mit der Schäfer. Il était en train de combattre avec les lions et les ours War dabei gegen Löwe und Bär zu kämpfen, pour protéger ses brebis. die Schäfer zu schützen. À l'époque là, Zu diesem Zeitpunkt, c'était l'époque de brisement de das war David. wirklich die Phase der Zerbrechung Parce qu'il Davids. dit, Denn sagte, quand il courait als rannte et il frappait les lions und als dem Löwe wirklich geschlagen hat, pour protéger ses brebis, diese Schäfer zu schützen, l'Éternel était là. war der Herr dabei. Je veux dire à quelqu'un, Und ich möchte jemand sagen, ne méprise pas vernachlässige bitte nicht les brisements par lesquels tu passes. die Zerbrechungen, wodurch du gehst. David, à l'époque, David damals, dans la bergerie, son travail c'était de paître ses brebis, Sein de combattre Arbeit- avec les lions et les ours. Amen, seine Arbeit war es, seine Schäfer zu schützen, gegen Löwe und Bär zu kämpfen, pour protéger ses brebis. seine Schäfer zu schützen. Mais sa destinée, Aber seine Vorbestimmung c'était d'être le berger de toute une nation. war es, der Hirte einer ganzen Nation Mais zu il avait sein. besoin de ce brisement Aber brauchte diese Zerbrechung, pour se transformer, umgewandelt zu sein, pour se former, ausgebildet zu sein, pour être encore meilleur, besser zu pour être bien werden, équipé, richtig ausgerüstet zu afin sein, d'atteindre sa destinée. damit sicherlich seine Vorbestimmung erreichen wird. Ne méprise pas, ne crois pas que tous les attaques que tu as, tous les brisements par lesquels tu passes, c'est toujours le diable. Vernachlässige nicht die schwache Anfänge. Glaub nicht, dass alle Eingriffe, wodurch du gehst, von dem Teufel kommen. Ce sont des formations. Das sind Ausbildungen Pendant eher. cette période de brisement, Und während dieser Zeit der Zerbrechung, au lieu de pleurer, au lieu de te morfondre, anstatt zu weinen und wirklich über dich selbst zu weinen, demande à Dieu, frag eher qu'est-ce que Gott, tu veux me faire apprendre pendant was cette willst du saison? mir beibringen während dieser Zeit? Qu'est-ce que je dois comprendre pendant cette saison? Was muss ich verstehen während dieser Zeit? Prie et tu demandes cela à Dieu. Betet und fragt darum zu Gott, Ah oui, parce que tu en as besoin denn du brauchst es pour ta für destinée. deine Dieu ne peut Vorbestimmung. pas te donner un combat Gott kann dir kein Kampf geben, okay? qui va te détruire. Was dir zerstören wird. Il ne peut pas te donner un combat Kann dir keinen Kampf geben, qui va te mettre à terre. was dir wirklich auf den Boden bringen wird, Il te donne seulement ce dont tu as besoin pour ta destinée. sondern gibt dir allein das, was du brauchst für deine Vorbestimmung. On voit David, le deuxième point que je vais aborder, on voit David, Und der zweite Punkt hier ist, wir sehen David, il était retiré de ses frères pour aller prendre soin de ses brebis. hatte sich von seinem Bruder sozusagen entfernt, sich die Schäfer zu kümmern. La retraite spirituelle. Diese geistliche Freizeit. Oui, nous avons besoin de retraites spirituelles. Ja, das brauchen wir, geistliche Nous Freizeiten. avons besoin de ces moments-là Wir brauchen diesen Moment, d'intimité avec le diesen Seigneur, Moment der Gemeinschaft mit où tu te Gott, retires même de ta wo famille. du wirklich zurückhältst von deiner Familie, Genau, où tu te retires de tes amis. wo du wirklich deinen Freund einen Moment verlässt.
où tu entres dans la présence de Dieu in der Gegenwart Gottes einzutreten, pour recevoir les révélations, von ihm Offenbarungen pour zu être empfangen, formé. von ihm ausgebildet zu sein. C'est pendant que David était retiré avec ses brebis Es war während dieser Zeit, wo David ja wirklich entfernt war von seinem Bruder, zusammen mit der Schäfer, qu'il s'est formé. Il dit, il courait, il frappait les lions. dass ausgebildet worden ist. Er sagte, er rannte und schlägte das Löw. Genau. Donc ça veut dire, Es on a heißt, besoin de se retirer, de laisser parfois notre famille, nos femmes, nos enfants pour se retirer dans wir la présence brauchen du diese Seigneur. C'est très diese important. Freizeiten, wo wir uns von unserer C'est là que Ehefrau, vient la unserer Familie transformation. ein bisschen entfernen, C'est là-bas que nous allein mit dem attrapons la Herrn zu vision. sein. Denn dort wird die Umwandlung geschehen. Dort werden Offenbarungen empfangen. Je suis arrivée à la fin de mon message. Ich bin am Ende meiner Botschaft gekommen.